Актеры дӕсныйадыл ӕмӕ режиссеры куысты тыххӕй ацы бонты ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд республикӕйы сгуыхт артист, режиссер ӕмӕ актер Дыгъуызты Алан. Дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзта республикӕйы инклюзивон театралон иугондтӕн. Архайынц дзы се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Ахуырты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты сразӕнгард кӕнын сфӕлдыстадон куыстмӕ. Дӕттынц сын сӕхи равдисыны фадат ӕмӕ уый та се нӕниздзинадӕн у пайда. Фембӕлдтӕ ныридӕгӕн систы традицион, театралон студийы архайджытӕн ма дӕттынц риторикон зонындзинӕдтӕ, ӕргом сын кӕнынц сценикон ныхасы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Дыгъуызты Алан федта ӕрыгон актерты спектакльтӕ ӕмӕ сын скодта стыр аргъ. Я уже смотрел в прошлом Кастӕн фарон тынг хорз спектакльмӕ Чеховы уацмысмӕ гӕсгӕ. Профессионалон артисттимӕ дзы иумӕ архайдтой хӕдахуыртӕ дӕр. Ахӕм хорз равдыстой сӕхимӕ, сӕ иртасгӕ дӕр нӕ кодтой, профессионалон дзы кӕцы у ӕмӕ хӕдахуыр. Ома адӕймаджы зӕрдӕйы куы фӕнда йӕ равзӕрст фӕндагыл цӕуын, уӕд ын уайгӕ дӕр кӕны. Уыимӕ ма сын ис хорз ахуыргӕнджытӕ дӕр, ӕмӕ сӕ сӕ низтӕ дӕр ферох вӕййынц. Бирӕ фӕныхас кодтой театралон архайджыты тыххӕй, театры тыххӕй, стӕй кинойы тыххӕй. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы Уӕрӕсеимӕ, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма нӕхимӕ дӕр цы къахдзӕфтӕ кӕны нӕхи индустрийы, уый дӕр ма.